Yeni bir yazıcının kurulumunu yaparken bu sesi duyuyorsanız her şey yolunda demektir. Bu ses yazıcının girdi şekillendirme ya da input shaping yapabilmesi için aldığı bir testtir. Yazıcı her eksende yükselen frekanslarla titreyerek rezonans noktalarını bulur ve baskı sırasında bunları bertaraf edecek ters faz titreşimler uygulayarak baskılarda ghosting efektini azaltmayı hedefler. Titreme sırasında yazıcınıza dokunmamanız gerekir çünkü bu elde edilen verileri değiştirebilir ve istenmeyen yerlerde telafi uygulayabilir. Daha fazla bilgi için takipte kalın.